Bieng nyan tan neumeuramé bieng. Peue taboh kumpeuen. Kungkot, ulée manok, pruet manok, ini bagian-bagian ata brok saja. Asai tagoyang-goyang bacut meukham prinsip bieng. Karena asai hana payah boh mata kawé, kawé bieng. Ngon boh peuet mantong asai tagoyang-goyang bacut, karena emosional nyang na bak bieng, maka meukham. Perjanjian MoU Helsinki antara pemerintah Republik Indonesia dan Gerakan Aceh Merdeka. Taduek mantong pih ata-ata sot. Di PA di GAM mantong ipeugah ata-ata sot untuk cok peuselesaikan MoU hasil nyang ka na kesepakatan antara pemerintah Republik Indonesia dan Gerakan Aceh Merdeka. Nyoe gohlom selesai nyan. Lé bintang buleuen akan nyoe geutanyoe ureuëng Aceh meusa, nyoe ureuëng Aceh meusa, nyoe ureuëng Aceh meusaboh. Maka nyoe na hai teungku-teungku, mi-mi, peugah bak rakan. Ya, maka tanyoe meuramah lam sabe lagée nyan. Gara-gara ureuëng cok, ureuëng cok lé cok, ureuëng jok dosa, ureuëng teurimong dosa. Maka tanyoe treb 15 thon. Nyoe neucok goe nyoe, tamah lom 10 thon. Hana maté deungoe. Nyoe goe nyoe peutheun droe. Kan oleh calon-calon DPRK nyang 2019 bak tanggal 17 hanteuk. Nyoe hana DPRK dari fraksi PA, maka peue mantong nyang tarencanakan dalam anggaran APBK untuk kepentingan masyarakat, nyoe akan hana.